Et si l'amour n'était jamais ce qu'il prétend être? Et s'il était, derrière ces caresses, un masque savamment tissé par le besoin de posséder, de plier l'autre à une volonté déguisée en tendresse? L'homme parle d'amour comme s'il s'agissait d'un salut, d'une élévation mutuelle, mais dans le frémissement des corps et la douceur des mots, ne sent-on pas parfois l'ombre d'un contrat invisible, d'un pacte silencieux où l'un donne pour mieux tenir et l'autre cède pour ne pas être abandonné? Peut-être que l'amour n'unit pas, il enchaîne. Tu crois aimer, mais qui parle vraiment lorsque tu dis « je t'aime » ? Est-ce ta liberté ou ta peur d'être seul? Est-ce ton désir d'union ou ta volonté de contrôle? Et si l'amour n'était qu'une guerre raffinée, où les armes ne sont plus des épées mais des promesses? Une domination qui ne dit pas son nom, qui ne frappe pas mais enlace jusqu'à étouffer. Il y a des chaînes que l'on embrasse, des prisons que l'on appelle maison. Et c'est là que le venin est le plus doux. Le loup, lorsqu'il veut conquérir, ne rugit pas, il charme. Le conquérant du cœur ne hurle pas, il attend. Il attend le moment où tu t'ouvres, où tu livres tes failles, et alors, doucement, il s'y installe. Ce n'est pas de la méchanceté, c'est la logique crue de la volonté de puissance. Car tout lien entre deux êtres est une tension entre forces inégales, même quand les visages sourient, les âmes s'affrontent. Qui domine? Qui se laisse dévorer sous prétexte d'amour? Ceux qui croient que l'amour est pur ignorent son abîme. Car l'amour véritable n'est jamais innocent. Il exige, il absorbe, il transforme l'autre en miroir de soi. Et lorsque ce miroir se brise, que reste-t-il? Un champ de ruines et une question suspendue. Aimais-tu vraiment la personne, ou ce qu'elle te permettait de ne pas voir en toi-même? Peut-être que le plus grand mensonge n'est pas de dire « je t'aime », mais de croire que l'on sait ce que cela signifie. Et si, depuis toujours, on t'avait menti sur la nature de l'amour? Et si derrière chaque geste tendre, chaque regard enflammé, se cachait un désir antique, brut, jamais avoué, soumettre sans violence, posséder sans dire « tu es à moi », ce que tu appelles romantisme, peut-être que ce n'est qu'un autre nom pour une conquête raffinée. Mais alors, qui est le conquérant? Et surtout, es-tu l'auteur de ton amour ou l'objet d'un sortilège? Tu croyais aimer, et peut-être l'as-tu vraiment cru. Tu t'es accroché à des mots sucrés, à des gestes répétés jusqu'à l'illusion de l'éternité. Tu as prononcé son prénom comme une prière. Tu l'as regardé comme on regarde une étoile filante, croyant qu'elle reviendrait chaque nuit, fidèle à ta solitude. Mais dans le silence de tes entrailles, ne l'as-tu jamais senti, ce frisson d'inconfort, ce murmure froid, presque imperceptible, qui te disait « tu es en train de disparaître ». Chaque « je t'aime » devenait un pacte muet. Chaque caresse, un fil de soie qui te liait à quelque chose d'invisible, d'inavoué. L'amour, disait-on, t'élèverait. Mais alors pourquoi t'es-tu senti si petit face à ces absences? Pourquoi cette sensation de devoir mériter ce qui, autrefois, semblait être promis? Peut-être que l'amour n'est pas la fusion de deux âmes, mais la victoire d'une volonté sur une autre. Un jeu silencieux, camouflé sous des sourires et des chansons, où celui qui aime le moins commande. Celui qui peut partir est libre. L'autre devient prière. Et toi, combien de fois as-tu imploré sans t'en rendre compte? Dans ce regard plein d'attente, dans ce message relu 100 fois avant d'être envoyé, dans cette sensation que sans l'autre, tu n'existes qu'à moitié, n'y avait-il pas déjà une abdication de toi? Tu appelais cela passion, mais peut-être que c'était soumission. Et ce qui est le plus cruel, c'est que personne ne t'y qu'à forcer. Tu t'es donné, tu as offert les clés de ta propre cage. Tu as dit, enferme-moi, je veux t'appartenir. Et l'autre n'a eu qu'à refermer la porte. Il y a des prisons bâties avec des promesses. Il y a des chaînes qui brillent comme des bijoux. L'amour moderne, dans sa forme la plus perverse, a appris à se camoufler. Il se fait doux, patient, presque fragile. Mais derrière cette façade, il calcule. Il mesure ton engagement, teste ta dépendance, scanne tes failles. Il devient stratège. Et l'un des deux toujours s'adapte, renonce, se plie. Il devient le reflet de ce que l'autre attend et perd peu à peu la forme de son propre visage.
C'est ainsi que naît la domination la plus efficace, celle qui ne se voit pas, celle qui se fait aimer. Et toi, qui pensais aimer, ne faisais-tu que te soumettre à une image, à un idéal, à une version trafiquée de toi-même, espérant enfin être regardé? Il n'y a pas de vérité douce dans l'amour. Il y a des désirs déguisés, des besoins déguisés, des peurs habillées en promesses. Tu as peut-être cru qu'aimer, c'était donner. Mais donner quoi? Et à quel prix? L'amour exige. Il prend. Il veut que tu abandonnes les restes de ta solitude sur l'autel du nous. Mais parfois ce nous n'est qu'un toit sacrifié. Combien se perd dans l'amour au nom du lien? Combien se renie, s'oublie, se déforme juste pour rester aimé? On t'a dit que c'était noble, on t'a dit que c'était beau. Mais ce n'est pas l'amour qui est beau, c'est le rêve. L'amour, lui, est un animal ancien. Il veut posséder, et il choisit toujours la proie qui pense qu'elle est libre. Alors maintenant, dis-moi, qui es-tu quand tu aimes? Un conquérant ou un serviteur? Un dieu ou une offrande? Car même dans les relations les plus tendres, même dans les étreintes les plus sincères, il y a un vainqueur silencieux, celui qui fait douter, celui qui fait attendre, celui qui fait souffrir sans lever la voix. Tu l'appelles l'autre, mais parfois, c'est toi. C'est toi qui as appris à manipuler par peur d'être abandonné. Toi qui rends l'autre dépendant de ton absence, juste pour tester l'intensité de son attachement. Toi qui calcules, qui observe, qui séduit pour mieux dominer. Car l'amour ne fait pas de nous des saints. Il révèle nos monstres, et certains les caressent comme des trésors. L'amour est peut-être ce qu'il y a de plus vrai, justement parce qu'il ment si bien. Il nous attire avec la promesse d'un refuge et nous enferme dans les jeux de pouvoir les plus raffinés. Alors, non, ce n'est pas un hasard si tu t'es senti prisonnier dans une relation que tu pensais salvatrice. Ce n'est pas une erreur si tu as donné plus que tu n'as reçu, ou si tu as aimé plus fort que l'autre pouvait te porter. C'était un combat, une guerre, un duel muet entre deux volontés cherchant à survivre, à exister, à dominer. Et si tu as perdu, ce n'est pas parce que tu aimais trop, c'est parce que tu t'es oublié. Et c'est cela, peut-être, le vrai visage de l'amour moderne, une forme de domination si douce, si intime, qu'elle ressemble à une bénédiction. Mais dans l'écho de tes silences, tu sais déjà qu'elle ne l'est pas. Et maintenant, que reste-t-il de toi, après avoir regardé l'amour sans ses voiles? Peut-être une fissure, une tension discrète entre ce que tu croyais et ce que tu sens désormais. Ce n'est pas une fin, c'est une fracture douce dans le miroir où tu te reconnaissais. Tu n'aimes plus de la même manière, ou plutôt, tu ne peux plus aimer avec les mêmes illusions. Car une fois que l'on a vu le fil invisible qui lie le désir à la domination, on ne peut plus faire semblant. Et pourtant, ce n'est pas un appel à la fuite, mais au réveil. Car l'amour n'est pas à rejeter, il est à reconquérir. Mais non pas comme on conquiert un autre, comme on se reconquiert soi. Tu peux aimer sans te soumettre, tu peux t'ouvrir sans t'éteindre. Mais pour cela, il faut apprendre à te regarder dans les yeux sans détour. Il faut reconnaître en toi l'amoureux, mais aussi le dominateur silencieux, le stratège masqué, le mendiant d'affection. Tout est là, tout a toujours été là. Aimer, ce n'est pas nier ses forces, c'est les traverser, les sublimer. Rappelle-toi, ce que tu appelles amour n'est souvent qu'un théâtre sacré où se rejouent les drames de l'enfance, les rêves jamais avoués, les blessures jamais guéries. Et pourtant, c'est dans ce théâtre que tu peux renaître. Si tu oses, si tu ne fermes pas les yeux à nouveau. L'amour peut être poison ou remède. Tout dépend de l'endroit d'où il naît. Est-ce une offrande ou une stratégie? Est-ce un cri de liberté ou une dernière tentative d'emprisonner le monde? Alors, ose te demander, dans tes amours passés, étais-tu libre ou étais-tu docilement enchaîné, appelant cela passion? Laisse cette question vibrer en toi. Laisse-la déranger, car dans ce dérangement se cache peut-être ta plus grande clé. Et si quelque chose en toi s'est ouvert aujourd'hui, même d'un souffle, alors n'éteins pas cette flamme. Laisse un signe ici, un commentaire, un partage, une trace. Pas pour suivre, mais pour signifier. J'ai vu, j'ai senti,
j'ai choisi d'aller plus loin. Abonne-toi, non pas comme on clique, mais comme on dit oui à une autre manière d'exister.